Vika dlozi lami, ngingohlukile, ngingumholi. Amagxathu maningi kuneminyaka esemuva. Imvimbo mningi kunezimpi engizilwile ngangawina. Ngidla imvuthuluka bedla izinkwa esibhakwe yimina. Ngokungesabi bahlabelele likaSoke sibone behlaba ingoma. Ngicupha umgoga phansi kwefuka elithembisayo ngangabamba imibuzo eminingi eminye ngayiphendula ngokwesaba ngangaqashwa. Lokho okuncane engikuthola ngemvula yomjuluko ngizokukonofela. Vika dlozi lami, ngingohlukile, ngingumholi. Bavuma ingoma balilizela bandisa imindeni ngesomholi. Sibhakwe ngemjuluko yesilima sansondo, insimbi engagobi, insimbi edla ezinye konke kuzibazi zethemba lokusa kusasa. Ngisaviliyele emoyeni maqede ngiphoseke emkhunjini kaNowa. Nami ngosindile kwisibhicongo sababulawe besebancane. Bayeke konke babambelela kongekho ngenhloso yemanje. Vika dlozi lami, ngingohlukile, ngingumholi. Ngingumholi wezinhliziyo ezimanxebanxeba. Ngingumholi wabafunde ngendlela konke kwenzeka kubo. Ngingumholi wembewu ekungaqhumanga yamila bebuka. Ngingojuluke waphindelela waconsa usawoti webhodwe elimnyama, ibhodwe lakithi elinemlenze emithathu yedelifudi. V kadlozi lam, ngingohlukile, ngingumholi. V kadlozi lam, ngingohlukile, ngingumholi.